Diputar itu gitu tekniknya. Apa tu? Nampak yang arah ke sana juga, arah ke sana lagi. Oh no. Besok lihat video aja lagi ke Kang Susah pergi sini ya. Kalau tadi orang Deh, rumput duo yang ditengok ni. Nice, dapat. Dah kurang dingin di sini deh. Kalau itu dari puncak ke ujung, iyalah. Udah lah. Mendingan sini daripada sana itu. Dah, banjir sudah. Santai dah. Mana pes ah?